Mongatu muja analonjeza anduna a zachitetezo cha nziko amene watu ndi Peter Mukitho pa nkhani yokhuzana ndi kuphedwa mwankhanza kwa amene anali namwino komanso mphunzitsi wa sukulu ya ukachenjede ku University of Kamuzu College of Health Sciences ku Blantyre kumeneko kapena kuti ku Kuhesi amene watu ndi a Dr. Victoria Bobe amene anazaphedwa pa 18 November 2025 nde paja amene wa a Peter Mukitho anazalonjeza ku parliament panali pa 19 November 2025 kuti monga unduna wawo akuchita chothekera china chilichonse kuti achite kafukufuku ndipo anthu amene anapanga chipongwe chimenechi amene anapanga mchitidwe osaweruzika umenewo agwiridwe apite akaweruzidwe pa chipongwe chimene anachita. Ndipo potengera ndi amene analonjezera kumene ku parliament ananena zoti azabweretsa feedback pa zomwe apeze pa kafukufuku amene achite pa nkhani imeneyi. Potengerano ndi mene zinalili anthu ambiri anakhala akudikira mwachete kudikira unduna umene kuti apereke yankho pa nkhani imeneyi kuti achitapo chani kodi anthu amene anapanga upandu umenewo agwiridwa nangano chimene chinachitika ndi chani pa nkhani imeneyi. Paja pa tsiku limene la pa 19 November kumene ku parliament phungu wa nyumba ya malamulo amene amachokera ku dera limene la ku Chigumula kumene malemu a Dr. Victoria Bobe anachitidwa chipongwe ku nyumba kwawo kumeneko amene watu ndi a Penjani Kaluwa anazafotokoza ku parliament kupempha unduna umenewo komanso anthu ochuluka anafuna ndithu kuti chilungamo chidziwike pa nkhani imeneyi. Ndipo osatira zonsezi amene wa anduna a zachitetezo cha nziko anabwera ku parliament kuzapereka update pa kafukufuku amene akhala akuchita ngati unduna pokhuzana ndi imfa imeneyi. Nde potengera ndi ripoti limene apereka anduna ku parliament akunena zonena kuti akwanisa kugwirapo anthu angapo amene anachita zimenezi makatu amene akuwakayikira kuti anachita chipongwe chimenechi komano sanafotokoze satane kuti ndi anthu angati amene agwiridwa pa nkhani imeneyi komanso ma details anthu amene sanafotokoze kuti ndi ndani komano akufotokoza kuti kafukufuku akupitirira amene akufuna apeze kuti kodi chimene chinachitika ndi chani komanso anthu anali angati komano akunena zoti potenga ndi kafukufuku amenewo akuonesa kuti pali uthenga wambiri umene akutolera ku nduna umenewo kuzera kwa polisi amene akuchita kafukufuku amenewo. Paja mbuyomo tsiku limene zidachitika zimenezi apolisi alimbi ndi amene anazayamba kuchita kafukufuku anazalonjezanso kuti akuchita kafukufuku pa nkhani imeneyi ndipo anthu amene apezeke agwidwa ndipo azapereka ripoti ndikuti given report imeneyi ndi imene akupereka kwa anduna amenewa a Peter Mukitho. Kuthekatu omwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza kuti akunduna wa zachitetezo a minister amene watu ndi a Peter Mukitho abwera kuzafotokozera ku mtundu wa Malawi kuzera ku parliament kuti monga amene analonjezera mbuyomu kuti akuchita chothekera china chilichonse kuti agwire anthu amene anapanga chipongwe a Dr. Victoria Bobe powachosera moyo ku nyumba kwawo ku Chigumula mu mzinda wa Blantyre. Ngati maganizo alipo mutha kutifotokozera mu comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikani mosavuta.